Ad neqqimet kan di ccna, tikkelt-agi ad wen-d-nesɛeddi kra n ttṣawer n yiwen ucennay ur tessinem ara imahat armi d ass-a. Waliwet-tt-id. Ihi s ttṣawer-agi-nni i s ara nfak tadwilt-nneɣ n wass-agi-nni, tadwilt Tawwurt deg Isallen, tadwilt n reportajat ɣef leqdic n tmurt n Leqbayel akked tarwa-ines, anda ad d-nettuɣal akken nezmer, akken nwala, akken nwɛa, akken nufa ɣer zdat. S gar-asen, s gar tedwilt i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar tufat.